Trinamool gi Moitrana Supreme Court ta Citizenship Act singnakre Parliament ki House animak na pass taukraba amasung ngarang sakolchen numit ki numidangda President Ramnath Kovind na ayaba pikraba Citizenship Amendment Act adugi mayokta singnaraduna Trinamool Congress ki luchingwi amasung MP Mahua Moitrana Supreme Court ta wakat thangatkre MP Moitra gi Council na Chief Justice of India S.A. Bobade na luchingba bench amagi mamangda hiram adu urgent listing gi damak hapinanaba haijakre Maduda Chief Justice na mangonda madu mentioning officer da chatnanaba khangan ki haidi MPSC gi council aduna mahaki plea adu ngasi irai manungda natraga December 33 ta list ta hapinanaba bench adu da haijaki Afghanistan Bangladesh amasung Pakistan dagi lining gi maram dagi otpi naibi bagi khudong thiba mayok naraba India da chelaktuna refugee oilaba Muslim nataba miyoi singbu India gi citizenship pi narabagi Citizenship Amendment Bill 2019 adu President Ramnath Kovind na ngarang sagoljen numit ki numidangda ek ama oina onthoktu na magi ayaba pikre ek asigi matung ina December 13 ing sok lising ani tara mari fawda Afghanistan Bangladesh amasung Pakistan dagi lakiba Hindu Sikh Buddhist Jain Parsi amasung Christian community singi miyoi singbu aina yadaba immigrant singi haina lauraroi madugi mahutta makoi Indian citizenship piragani